Sidwesha nezidweshakazi molweni kwakhona ninjani izihlobo zami. Ndibuyile kwakhona ne-series. Sasithe yintona le series? Andisayazi. Kodwa ke zincoko wethu. Spiritual conversations with Nonkwenkwezi sizawutsho. Ngabantwana bephehlo abakhoyo ngelo xesha ababuza imibuzo endiye ndicinga uba mna inganinceda ke nani. Uyaqonda imibuzo eninayo mhlawumbi umntu angabi nathuba lakubuza okanye abanye bayonqena wethu nothetha novela koo-social media. So lithuba laloo nto ke ngoku. Itsho ke mhlekazi uthini umbuzo wokuqala? Cama kumama. BendikuFacebook. I'm not sure if TikTok or Facebook mna ndibone i-comment yoba wazi kanjani uba eli gqirha uliphuphileyo ligqirha lakho olinikwa gama weni, or it's just nje into ezimdaka or zakhe ezikulobela kuye. Like how do you know uba eli gqirha ulinikwe ngama weni? Iqala kulaa ndawo into yoba umhlekazi athi ethwasa isegqirheni abe bhizi ngooFacebook no-TikTok. Nilotywa kanye Kulapho kulapho. ubone phaa uba elamalenzi. Ewe kaloku njengoba sithetha nje sibhala izinto thina apha sithetha apha nimamele. Ukhona ozawuthetha bhetere kunam. Kanti uyakuloba, uqalile ukukuloba, akukathethi kwa abantu bakokwenu. Mhlawumbi ke sendenza umzekelo ngoku uba andiyithandi nyhani mna ndifuna uxoka into yomhlekazi ophithizela onanazela kwi-social media. But in this day and age, we can't control it. Thina, well, sithwaseke ingekho i-social media ngexesha lethu. But you can't control it because andizukoxutha iifowuni zenu. You understand? However, kuyafuneka nibe aware into yoba iqala apha kwi-social media. Kwa into yoba kwaziwa into yoba kukho isithwalo. Makhe ndiphendule umbuzo wakho before ndikungxolise ndikureprimande. 1, unyanisile ikhona into yoba kanti njengoba ucinga uba wena uyathonga igqirha, kanti ayikabi ngabantu bakokwenu abathethayo. Mhlawumbi awuthwasi nothwasa, which is sad for a lot of people. Uthonge nali gqirha. Eli gqirha wawufika kulo kuzawuthiwa uyathwasa. Uyayiva? Ufika kwakho phaa, gqirha ndini kwalona kuqala, ufumana uba mhlawumbi alithwasanga kwalona. Kodwa uyenzike loo mntu ngumkokotelo. Eyona nto anayo sisithwalo. Uthwalele ukuthwasisa. Uthwalele ukudontsa amathwasa. Yeva? Yeyona ndlela azawukwenza. Mos xa ufuna isithwalo, kufuneka ibe khona into ozawuma ngayo. It's either uthwalele into yoba ndinevenkile, ufuna kungena abantu abanintsi evenkileni yakho. Zininzi ezinye ivenkile kule ngingqi. Umntu xa ecinga ngevenkile makacinge ngeyakho. Tavern, ndine-tavern. Ndifuna abantu bangene kuselo kwi-tavern yam. Uyayiva? We've seen a lot i-tavern you understand? Kuthi gqi. Okanye enye i-tavern ekudala ikhona phayi. Akho nento etshintshileyo. Akho neetafile ezintsha. Akho DJ. Akho ntoni. Qha yeah. So isithwalo sinjalo. Thengisa amagwinya akho ningona ozitendi nonke. Makukhethwe sakho istendi. Yabona ke andizudibana nempukane manyanga. Khatha Uzokwenzela kuthi yo. Mbayi. Mphethe. Rha. Ndiphinde ndibone. You understand? So nalapha ebugqirheni sikhona isithwalo soba umntu athwalele into yoba ndifuna uthwasisa. Ndizongenelwa ngamathwasa. Ngoku ingesosiphiwo sam. Ngoku ingeyonto ndiyithunyiweyo ngamawethu. Azawufika la mathwasa ndizawubona uba mandithini ngawo xa esefikile. Yeva? That is why ufumanisa into yoba
nyhani kwamanye amaphehlo okanye kweminye ufumanisa into yoba awude uyibona uba kwenziwa ntoni qha kugcwele ngamathwasa. Yeva kuyaphithizela kuyanyakazela but unobuza umhlekazi othwasa phayana into yoba so uzawuphuma ithini akakwazi uyicacisa qha kumandi phayana and umoya wakhe uyayiva awufuni nix but ke ngokumbuzo uthi wazinjani wohlula kanjani. Ukuthwasa akumelanga uba yinto ethi gqi phantsi kwekhwapha ayikwazi tu. Ukuthwasa yinto ozalwa nayo esibelekweni, uzalwa nje phofu ukhonsivwa nje phofu kusacetywa ngawe. Uyeva kwahlalwa phantsi kwahlelwa uyayiva ngegama lakho seyisaziwe into yoba wena sikufuna uligqirha. By the time uchophe esibelekweni sikamamakho so uligqirha. Into kunayo uzawuphuma ke ngoku ii-experiences zakho zokhula njengoba ukhula nje ikwayi-training. Umncinci udlala edamini ube ngathi uzawutshona uzawuthini uyayiva babuya abanye abantwana babalise yindlela owonishwa ngayo okanye kuboniswa ikhaya lakho ngalo uba wena ungumntana okhethekileyo. Kuza kwenzeka izimbo eziba ukhula uyayiva. Umzekelo mna ndandithanda usolwa kakhulu hle nje ndiba nezilonda xa ndike ndadibana namanzi udaka njalo njalo. Ndandinga-understandi xa kusithiwa mna mandingayodlala emlanjeni uya-understand but abantu abadala babeyibona bebona izimbo so ayikwazi uba yinto entsha ngoku uthi gqi so like una-35 unangaphi una-30 at this stage kungona kuthi gqi iphupho and eli phupho selikubonisa igqirha awukayiboni yonke enye into gqi ngegqirha. Yeva mhlawumbi ngenye ixesha unfortunately izinto zakho azihambi kakuhle we-understand like there's a lot of challenges currently. Economy akuhambi kakuhle abantwana bayafunda ufumane idigri ahlale phantsi angafumani imisebenzi. You understand? So there's just a lot going on. Ucinga uba mhlawumbi njengoba uhleli phantsi nje nako uthunga igqirha ngoku uqamba he make ndiye kulo mama okanye kulo tata. Uyafika lo mama athi hayi lubizo mntanam uyabizwa. Ayikwazi. Kufuneka kwabazali bakho ikhaya lakho ke lihlale lihluze into yoba ithini into yalo mntana uyayiva. Awukwazi vese ukuthi gqi ngegqirha nje kungekho ezinye izimbo. Azikho ezinye izimbo qha uthonge igqirha uyayibona laa nto. And aba-specific ke awezithwalo amathongo uza kulithonga igqirha uxelelwe negama lalo unikwe ne-address kwenzela uba ungalahleki. Uyayiva hayi yenza lula yenza lula gqithi udixelele ube convinced futhi nawe kwalapha ephuphweni ukuba inene nali gqirha lam. Yeva kube kungekho enye into awunawo amanye amathongo prior to that. You understand? Ufike nyhani egqirheni xa ufika phayana we don't know uba benza ntoni because ke awuthwasi at the end of the day but nizawutyiswa uyibhekile phayana. Mna into endikhe abantu ababuya kweza ndawo ndingazuzixela ezinye zazo babuya kufuna silungise ngoku thina funeka umuntu umkhuphe ezaa nto bezityiswa phaa ngoba nina kuthiwa nitya ibhudlu nje nibetha igobongo kwathi nathi kanti nidla izizwe nidla amakhosi not even amakhosi lawo entengo for uba ube nale nto ingathi uyathwasa for uba ube nezimbo zomntu othwasa kungona uzawuba nazo but zezokufakelwa. Ingxaki iqala apho ke wena kule ndawo kuyo kudala wazazi buyagula awuvesikanga wathi gqi wabona mna ugule kudala mna namhlanje ndingekazazi noba ndaze ndibe ligqi kudala wabaligeza kudala wabahereheresana lam awubizwanga ndim.